idwe athu mu chapter 3 verse lake la number 1 kumatsika m'musimo timamva nkhani ya Petro ndi Yohane pamene adachiza olumala chibadwire uja amene ankakhazikidwa pa khomo lakachisi wokongola ndi cholinga choti adzipempha limodzilimodzi pamene wena akulowa mkachisimo. Ndipo Petro ndi Yohane atafika malowa akuti adampenyetsetsa kwambiri olumalayi, ndipo atampenyetsetsa adamuwuza kuti iwe tatiyang'ana ife. Ndipo olumalayi akuti adapenyetsetsa kwambiri iwo. Ndipo Petro adayankhula nanena naye, ife siliva ndi golide tilibe, koma mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti iyenda. Ana Mulungu nkhani ndi kupenyetsetsa. Petro ndi Yohane pamene adampenyetsetsa wolumalayi adazindikira chimene adali kuchisowa. Now mu 2025 tikuyenera tipenyetsetse kwambiri zinthu zimene zatikanika mu 2024.